Tedichquanya American Say Beauty Party Rebi Producer Tirungama Zaimatsu Say Beauty Magua Academy Leisure British Academy Film Leisure Bi Shiminelu Samali Matsu Nubelisha Amye Wasu Zaimatsu Neto Tsukakogwa Ye Say Bunya Mukutugwa $10 billion dollars Mukutugwa Say Beauty Magwabi Film Yenye to Sabi He could lead their so Tirungama Leonardo DiCaprio Jude Danadwile Yidenya Titokunha Shisiliko Tsitihama Tsitinyate California Los Angeles Kwa Hintamangalu Yi Babanya George DiCaprio Bi Yi Mamanya Emerlin Interpretan Bi Ngalu Satitirali Diamangalu Yinya Yitsungwa Kukwabi Sanisabu Sebidiama Shogwa Bakis Yitsukwabi Sinigama Sebigwa Tegumangu Titokunhakutsakute This boy's love Bema Sebigwa Yevo Tegumangalu Zaimatsu Titokunhakutsukute Romeo Juliet Titokunhakutsukute Titanic Sebigwabi Ngaimi Leisha Wamalibi Midoaku Julas Fomata Dama Sebukulamangu Nedo Nyakute Director Martin Scorsese Deama Catch Me If You Can Be Guns of New York Sebugwa Bagumangu Zai The Aviator Blood Diamond Shutter Island The Departed Revolutionary Road to Sebugwabi Fominelu Leisha Bu Mudu Limangu Nedo Tsukukane Inception Django Unchained The Wolf of Wall Street The Revenant Once Upon a Time in Hollywood Gwabi Akudama Sebubi Wamulis Mido Aku Julima Sebungalu Tetoku Akutahikote Yinya Mukupulama Ju Suni Gunamabu Leonardo DiCaprio Foundation De Shedugu Tumanya Minibu Jukujwama Sebu Debute Yijama Songalu Yinya Mukwebi Henyezode Aku Sekusami Ngas World Wildlife Bi International Fund for Animal Welfare Kwa Ngaimi Porsu Kwa Basami Ngalu Nedotikote Environment Nangwa Bi Martin Litton Environment Award Bi Leisha Wamulis Nedosakotenya Global Green USA Wabi Entertainment Industry Environment Award Bi Wamulis Ngalu Nedo Tsukotenya Dipawati Francis Bi Zilikus Mukujwebi Shatiliku Gwajiliku Kumangu Zaimatsu Mukutudo Time Magazine Gwa Nidu Josati Harukabi Chirobi Bali Mangu